İçim acıyor bahçeye. Çiçekleri düşünmüyor kimse. Balıkları düşünmüyor kimse. Kimse kalbi güneşin altında iltihaplanan, hafızası yeşil hatıralardan usul usul boşalan bahçenin ölmekte olduğuna inanmak istemiyor. Ve bahçenin duygusu sanki kendi yalnızlığında çürümüş soyut bir şeydir. Evimizin avlusu tenha. Evimizin avlusu bilinmez bir buluttan yağmur bekleyerek esnemekte. Ve boştur evimizin havuzu. Tecrübesiz küçük yıldızlar ağaçların üstünden yere düşüyorlar. Balık yuvalarının rengi uçmuş pencerelerinin aralığından öksürük sesleri geliyor geceleri. Evimizin avlusu tenha. Baba, benden geçti diyor. Diyor benden geçti. Onu mu eledim, eleğimi astım. Ve odasında sabahtan gün batımına ya Şehname okuyor ya Nasihüttevârih. Baba anneye diyor ki, lanet olsun balığa da kuşa da. Ben öldükten sonra bahçe ha olmuş ha olmamış neye yarar? Emeklilik maaşım bana yeter. Annenin bütün hayatı cehennem korkusu eşiğine serili bir seccadedir. Anne her şeyde günahın ayak izlerini arıyor. Ve bahçeye de bir bitkinin küfrünün bulaştığına inanıyor. Anne bütün gün dua ediyor. Anne doğuştan günahkar. Ve bütün çiçeklere okuyup üflüyor. Ve bütün balıklara okuyup üflüyor. Anne zuhuru bekliyor. Ve gökten inecek lütfu. Erkek kardeşim bahçeye kabristan diyor. Erkek kardeşim otların karışıklığına gülüyor. Ve suyun hastalıklı derisi altında çürümüş parçacıklara dönüşen balık ölülerini sayıyor. Erkek kardeşim felsefeye bağımlı. Bahçenin iyileşmesini yok edilmesinde görüyor. Düşünüyor erkek kardeşim. Sarhoş olup sonra duvara yumruğunu geçiriyor. Çok dertli, çok yorgun, çok umutsuz olduğunu anlatmaya çalışıyor. O umutsuzluğunu da kimliği, takvimi, mendili, çakmağı, tükenmez kalemi gibi çarşı pazar dolaştırıyor. Ve umutsuzluğu o kadar küçük ki her gece meyhanenin kalabalığında kayboluveriyor. Çiçeklerin dostu olan ve anne ona vurduğunda yüreğinin yalın sözcüklerini çiçeklerin şefkatli, suskun kalabalığına götüren kız kardeşim. Zaman zaman balık ailelerini güneşe ve tatlıya davet ederdi. Onun evi şehrin öteki ucunda. O naylon evinde kırmızı naylon balıklarıyla eşinin naylondan aşkının sığınağında ve naylon elma ağaçlarının dalları altında naylon şarkılar söylüyor. Ve sahici çocuklar doğuruyor. Bizi her ziyarete gelişinde eteklerinin uçlarına bahçenin fakirliği bulaştığında kolonyayla yıkanıyor. Bizi her ziyarete gelişinde hamile. Evimizin avlusu tenha. Evimizin avlusu tenha. Bütün gün kapının ardından parçalanma sesleri geliyor. Ve patlama sesleri. Komşularımız
bahçelerinin her köşesine çiçek yerine şarapnel ve makineli tüfek dikiyor. Komşularımız fayans havuzlarının üstünü kapatıyorlar. Ve fayans havuzlar istemeye istemeye gizli barut ambarına dönüşüyor. Ve mahallemizin çocukları okul çantalarına küçük bombalar dolduruyor. Evimizin avlusu şaşkın. Ben yüreğini yitirmiş bu zamandan korkuyorum. Ben bunca elin boşunalığını düşünmekten, bunca yüzün yabancılaşmasından korkuyorum. Ben geometri dersini derecesine seven bir öğrenci kadar yalnızım. Ve sanıyorum bahçe hastaneye kaldırılabilir. Sanıyorum. Ve bahçenin kalbi güneşin altında iltihaplanmakta. Hafızası yeşil hatıralardan usul usul boşalmakta.